Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gari dúito giyé de riya, gari dúito giyé de. Toi gari ere mecin mare diba de, mecin otometik tanibo, utte mani dahá diye de, yián to gari keéngori goraibo de, yián dahá dibo de. Toi era mottón suru mare giya maribo, mani sabonor fani di fani maribo, gari dikone sabonor fani di fani maribo. Toi baade ar motto zati zati ar motto fani re baca firibo. Toi dikódde hínni sade lefot, mani dikódde lefot. Toi hínni duwe diriya gari. Toi sona gari duwe de hondera gori. Toi mani ódode sabo sundor gori duwe mani sabo zagoi. Bútore mani nizottú cleaning gora fore. Toi gari duwe de sona. Ya sabonor fani diye. Baade lefot din asé de mani endilla tani aró zai diriya. Te amotto bacar de hona. Sona bacar de mani, amotto dui baade giyar steering bore tanibo, lefote tani to, lefote tani de. Toi lefote tani baca firibo, baca baade toi hondera gori duwe so, mani gari aste aste, aste aste, mani gari zar, ar muntu ekkán asé gari. Toi sona tuáñra gari hondera gori duwe. Toi amotto zai baade gari duiyo zai baade amotto nizottú bútore cleaning gora fore. Toi duwe din lefot híno mani gari ana hono hóraf no, in lefot. Toi lefot mani endilla lefot haitte diriya mani endilla. Arar decor mare suwari gasor dakko asé endilla gori haitte diriya. Toi sona ya mani boiyat de de, boiyat di baade baca firibo. Toi boiyat di baca firibo, mani ekka boiyat aiye, boiyat de de o. Toi baade boiyat di baca firibo, baca baade amotto gari dui ói giyói. Toi gari yan nara firibo mai. Toi light aiccé, mani gari nara firi baade ar agottu zai baade cleaning goribar zaga asé. Toi muntu dehó de yián esku baade diriya, muntu de yián dehór. Gari muntu yián esku baade de, toi gari ekkan gari firai firi, toi gari firai u dehó de re, faik dehó de lamba lamba in haba tani de. Toi indo bútore mani añí cleaning gori firiyum. Toi bútore cleaning gori firi, gari ani ahis, mani bútore saf sutura gori firiyum. Gari ódor saf sutura goille gari tu bac fosora bac tai no ure, gari sundor.